Ou te fiafia e faafeiloai atu i lau faafofogaaga i lenei taeao. Malo le soifua manuia, usi mai le faafofoga o Talalau Radio Samoa. Toe sii rates atoa ai ma tagata faigaluega vaea lea o lo o vaavaai i ai le Pulenuu o Aukilani Wayne Brown a o tau faasoasoa ma fetuunai tupe a le Council. Amataga o le tausaga lenei na sii ai le 7.7% rates mo Aukilani, peitai, o lea ua toe vaavaai o le a tuu i luga i le 13.75% i le tausaga a sau. Saunoaga a le Pulenuu e le gata i rates e sii, ae ua tatau foi ona faaitiitia avanoa faigaluega ofisa o lo o i ai nei. Faatonuga a le Pulenuu ua tatau i le Auckland Council ona taofi le faamaumau tupe ae vaavaai i nisi auala taugofie ma sili atu. O ni fuafuaga ua faailoa mai ai ananafi a o talia le faalauiloa mai i le vaiaso nei o le paketi 10 tausaga a le Pulenuu, po o le paketi o le a talanoaina ma councillors ae e le i sau i tua mo faatalanoaga ma tagata lautele. 71 tagata faigaluega i mataupu tau saienisi a le University o Massey, o lea ua fai mai le Iunivesite o le a o i le vaea. O le iuga lea o le lata i le 2 masina o fefaloa'i le Iunivesite o le aufaigaluega faapea le iuni, a o taumafai ai le Iunivesite e fai se faiga i le gau e faitau miliona. O le aofaiga e 71 na faailoa mai ananafi o lea ua tuuina atu nei i faatalanoaga, ma o le masina fou e fai ai le faaiuga aloaia. O le uluai fuafuaga a le Iunivesite na aumai e vaea le 107 tagata galulue i le vaega o Food Tech ma Inisinia, peitai, i le maea toe fetuunai na sau ai loa ananafi, o le a o le 71. 50 miliona tupe gau a le Iunivesite o Massey, lea o lo o vaavaai i ai mo le tausaga lenei, ma o se maualuga tele lea pe a faatusa i le isi gau e 8.8 miliona na i ai i le 2022. E le o foi se lelei le utiuti o faiaoga ma ua sau ai ma le lapataiga mai pule aoga o kolisi maualuluga. O lea o lo o faaauau pea ona faamoemoe aoga i faiaoga mai atunuu i fafo. Ma ua tautino pule aoga e le o faigofie le tausailia o ni faiaoga. O le toatele o pule aoga ua toe molimau, ua matauina le toatele o faiaoga ua faamaamulu ona o totogi, ma o nisi ua agai i atunuu i fafo e galulue ai. Suesuega na faia e le Asosi o Pule Aoga o Aoga Maualuluga na maua ai, o le 16% o pule aoga na iu lava ina toe faaleaogaina vasega po o mataupu ona e leai ni faiaoga, ma o mataupu o lo o suegata o le matematika, saienisi ma le aoaoina o le gagana Māori. Ua sau ai ma le talosaga e tatau ona taumafai e uunaia le tupulaga talavou ia naunau e avea ma faiaoga i kolisi maualuluga, aemaise o le faataugofie o aoaoga o lo o aotauina ai e avea ma faiaoga. Ua faaopoopo le toatele o tagata e faaaogaina femalagaaiga lautele i Canterbury, peitai e le o lava pasi. Ripoti a le Environment Canterbury ua moomia le faaopoopo o pasi e faafetaiaia le tele o le manao o tagata ma e tatau ona faia i totonu o le 10 tausaga. O le vaiaso talu ai na palota ai le latou council e oka nisi pasi fou e 5 e alu i le eletise. Ma ua i ai foi fuafuaga e na o le 10 minute le va o faigamalaga a pasi i le va o Queens Park ma Halswell, ma o lo o faalagolago lea i le taunuu mai o pasi fou o lo o faatali i totonu o le isi tausaga. O ni fuafuaga ua valaau mai ai foi ma le council i le faigamalo fou se i fesoasoani atu. Tala faaiu, faalua ona mū le falesa i North Shore i Aukilani anapō ma e masalomia o lea na taumafai se isi e susunu. Tea o le 8 anapō na logoina ai le Ofisa o le Fui Mū ua mū le falesa a le Ekalesia Metotisi i Sion Hill, Birkenhead, ma ina ua taunuu atu na maua ai, faatoa amata mū se tasi o tulimanu o le falesa. 4 itula mulimuli ane, ae toe valaau foi le Ofisa o le Fui Mū i le nofoaga lava e tasi, ma i mū uma nei e lua, ua fai mai le Ofisa o le Tinei Mu e masalomia na taumafai se isi e susunu, ma o lea ua tuuina atu i leoleo. Leai se isi na afaina i mū nei e lua. O Telefonala Radio Samoa, manuia le taeao.